o'n i hefyd yn datlu fan hyn yn y stiwdio achos mae hi'n nadolig! Mae well i siarad am y nadolig na'n gwesteion hyfryd ni heddi. Oh. Siwr i chi? Iawn, iawn. Fi'n iawn, diolch. Chi'n dweud gymlaen i'r nadolig? O, oh, wedyn hwyl yr wyl. Ie? Mi wrth i'n mwynhau ac yn clebran fel canerys bach. A dwi'n meddwl, di'r amser gorau ar y blwyddyn. Mae'n gwestiwn mynd adra lot, gwestiwn bod fi'n prifysgol. Mae'n neis jyst mynd adra. Mam a dad, chwiorydd chdi, pawb yn bwyd, nai i fi. O, Santa! Ti'n gwybod pan mae diag yn gwybod Santa fo. Nice, to? Ie. A'r fferm ffactor ar y teledu hefyd. Joio mas Christmas special. A fi troi siocled poeth i chi fan hyn. Siocled poeth sydd wedi dod o Sean Corn fi'n glywed. Ond mae yna gic bach iddo, achos mae yna sili yno fe. Sili? Sili. Be di sili? Fatha chili Cymraeg? Ie, chili Cymraeg. A siwma fe'n blasu. Mae'n nais, mae'n hyfryd. Mae'n gic. A mae hwnna'n nais, ynddi? Mae'n lyflu. Mae'n nais. Mae'n nais. Ydy, mae'n hyfryd, wara ti. Os o'n lot o gic iddo? Dim lot o gic iddo. Alla fe bod yn glyfach. O, wel, geth, dyr ar y chili mewn, allwn ni jyst rhoi lle i di ffres o chili. A hefyd, bryn mae dyn ni patei carw. Dri an y rwdol, mae wedi bezi lan ar y plat. Mae rwdol ddim marw. I gawn. Mae drwy'n coch o fan ma. Mae un o'i ffrindiau fe ma. Mae hwn wedi dod yn holl ffordd o Sweden, cofiwch. Y peth go iawn te. Mae'n iawn. Bach o sophistigedig gyda ni fan hyn. Siocled poeth, chili a patei carw. Oedi yn pleso? Di hwnna ddim, mae hwnna'n afioch. Na, ti'n mynd dipo hwnna mi hwnna. Dwi'n mynd like a chocolate poeth anyway. Mae'n greu, mae'n gael. Mae'n ni ddim yn mynd i blesio ti eich waith. Reit, beth ych chi'ch tri mynd i fod yn neud dros yn y donig te, Sian? Gweitho, mae'n gweitho. Gweitho at gymylau, ond cymylau gobeitho yn dal aira. O, ie, wrth gwrs, achos mae'n fwrlw mawr amser y donig dros yr aira. Y dwrnod mwyaf prysur oll dwrnod yn y donig, o'r eiliad cychwyn cyntaf ni'n mynd mewn, ffôn, galwadau, 100,000 o wasg, bookies ac yn yma, mo'n gwybod lle mae'r eira'n dysgu. A sio, dyn ni'n... Ti'n meddwl pryd mae'r pobl yn gweud, o, mae'n nadolig gwyn. Beth sy'n rhaid digwydd yn union? O, ie, diwedd yn syml cwestiwn da. Dim jyst eira'n llawr. O agor y drws ffrant a mae'na eira ar lawr. Diffiniad swyddogol yw bod plien, jyst un plien o eira, gorffa dysgu'n ar do swyddfa tywydd yn Llundain. Dyna'r diffiniad. Wow! Dim ond un, ie? Dim ond un. Dim ond un. Dyna bwcio. Dyna pres i fi. Na ble fi. Ai, swnio da. Byddai di na, yn Llundain. Yeah. Just a na ni, mae'r un fyna. Oi, excuse me, did you see it? Mae'n i toddi nawr. A beth ymdan y Iolo fi? Bydd ti'n neud rhywbeth arbennig ar ddydd nadolig fi? Wel, bob bore nadolig fe'n ymran. Fe'n mynd i redeg. Wel, na na i thri pam, ti'n wel, achos trwy dydd wedyn, wyt ti'n dim byd o'n bita nes i'n mwynhau lai. Mm. So ti'n eistedd lawr, teli, rhyw ffilm, bita, helo, mas, eicr o mas, ta gwan. Felly, dwi'n mynd am ran, a wedyn, wyt ti'n teimlo'n gret wedyn trwy dydd. Sa'n gwrdd am ti'n mynd i fynd am ti'n mynd i fynd am lonc bach yn y bore? Na, ti'n rhaid doli, ti'n rhaid cynnar lle ti'n aros yn tŷ trwy dydd. Na. Ti'n deffro, ma, Sean Corn oedd yr holl bresanta chdi, wedyn ti'n eista na, ti'n gwisio am dy fwyd, ti'n mam. Just joio fe. Ie, ti'n cerwch am ran. Agor y cracker a darllen y joc rybys efo pobl yn nhw. Ti'n slob, ti'n bod yn slob, yn dwi ar ddydd nadolig. A beth yn byty ti? Ti sy'n mynd i fod yn coginio, Glyn? Na, dwi sy'n eista na, yn cael lot o fwyd ar y bwrdd. O na, mam a dad sy'n efo fyrth. Ie, a twrci chi, trio chi cael? Ie, gael brechdanau twrci. A mint spice, mae'r bos yn dod â flatted o mint spice i fem ti amser cynnog. Ooh, lovely, yeah. Lovely. A nawr, fi wedi clywed, mae Derion bach wedi gweud yn dda i ond. Bod rhyw stori bach yn ddoniol gyda ti am bod ti twrci llynedd. A tho ddim yn dda iawn, nwar y teg. Roedd twrci mewn oedd yn 12 pwys. A ni'n meddwl, bicwn ni next door, wan. A tho ni na, a 5 munud yn 2 awr a hanner. O'r crackers nawr, ynddo fe? Wel, a jyst hwyl, a jyst dipyn o hwyl, ac oedd y twrci wedi mynd o 12 pwys i 8 pwys, oedd wedi llosgi, a nath y mab ddeud, dad, allai gael porc, achos yma mae porc, achos bod yna crackling yn yma. Oedd wedi llosgi, oedd, oedd ddim yn neis iawn. Crackling ar y twrci, sa'n ei gwneud na'r blan. Na, oedd felly y wraig sy'n mynd i neud pob peth, Leni. A dim mynd drws nesaf. Dim mynd drws nesaf. Dyna di'r gyfrinach. A beth chi'n gobeithio cael yn gyflym? Oedd wrth gwrs hyn Santa Claus. Eira. Os gawn ni eira fyddai'n apus i. O, lyflu. Na, neis. I fynd ar y trac efo athletau. Spakes. Ia, ti'n rhaid i prifysgol Caerdydd. O, ie. O, a beth amdano? Magi mix yn gobeithio cael magi mix. Waw. Cool. Wel, fi jyst yn gobeithio cael par newydd o sgidiau, mae'n rhaid i fi weid. Oh, felly, Santa, os ti'n gwrando. Ond diolch yn fawr i'r trio chi am yr ymuno ni. A nadolig llawen i chi. Ia, a fi'n hynny ti, Thefyd. Diolch am y bwyd. Diolch yn fawr.